yaptın? Ucak. Ucak. Ucak gitti. Tamam kapat sana. Hayır o değil. Nasıl boxing? Gusto pala gusto. Nasıl boxing? Öyle olmaz. Tehlikeli öyle. Tehlikeli değil mi? Hayır çok tehlikeli. Bir şey olmadı mı? Tamam. Ama dikkat etmek lazım. Damla, what are you doing? Oynuyorsun? Yes, bebek. Bebek. Seviyor musun o? Çok mu seviyorsun? Damla kaç yaşında Damla? Dada. Kaç yaşındasın? 3 yaşında. 3 yaşında. Aferin. Adı ne Damla? Adı ne? Hi guys. Ayun, katatapos lang natin mamili. Ay, hindi naman. Ng mga ni Damla, mga ganito. Kasi wala siya masyado. Nag-iiba yung kulay. And, today is Damla's 3rd birthday. 3rd ba? No. Borda, sen mi alıyorsun? Yes. Okay. Bırakayım mı? Yes. Söyle bırak. Pat. Mi in Acat. Tamam, in aşağı Damla. Yapabilir misin? Söyle tabii ki. Yapabilir misin? Wow. Yaptın mı? Yaptın mı? Kahaba ng hair niya. Damla saç kesmek istiyorum senin saç. Why? Wow. Yay. At. Yes. At. Oraya attın. Yes. Tamam At. Okay at. Buda. Buda. At. Hot mo orada? Yeah. Is it hot there? Yes. Nerede? Kukaya at. Tamam yukarı. Dada. Okay. Nature. Eltut. Yes. At. At. Tamam bakayım. Orada sok değil mi? At. Orada sok değil mi? Yaşıyor. Burası düşün. Düştü mü su? Ses burada. Ne yapacağız? Burada bak. Nerede? Aşağı. Aşağı mı? O mu? Yes. Where is it? There. Burada. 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 So, ito yung view namin dito mga sis. Ayan yung hastane. Diyan, nagpaturok si asawa nung first shot of his vaccine for coronavirus. Me. Okay,
Ayun. Mommy. Wow. She is crawling, right? Cake. Gecko. Cake. Yes, it's gecko. Ayun. Tapos, ayun yung hastane. Cake. Then bar. Tail bar. Yes, pop. Let me see. Evet. Tail bar. Tapos, ayun yung buyog check. Medyo Cake. Kokaba. Nerede? O evde bu, işte bu. Ondan sonra orada da mezar var. Bak çok yakın. Çok yakın mezar. Mezarlık, sonra başka neler var orada, o kadar. Ayun yung aming view. At doon naman sa kabila, yung maganda nga yun, ganito. Sana hindi dito patayuan ng mga bahay pa. Diyan, takpan ng kilikili. Amoyin, mabango. Ayun. So, Damla, say bye-bye. Burada çok tehlikeli. Orada germs yaşıyorlar. Yoksa Mommy. Yes, what happened? Buddha? No. Kırılmış mı? Buddha? No. No. Yes. Oh, mute. Mute. Say it, mute. Mute. Ses yok. Short. Mute. Ayun, nahulog yung, yung remote. Natatakot yan pag may mga nahulog na gamit, like yung mga importante, mga cellphone, mga yung tablet, tapos pag naglalaro kami ng bola, tumatama sa TV. Hindi naman siya yung bola na matigas, yung malambot lang, tapos paubos na yung hangin. Mag-ibang kulay. Mayroon talagang guhit dito, para siya nabibag. Tumasik ang laway ko. Pero ganyan na talaga siya. Hindi siya libag. Bakit may ganyan ako? Dati wala naman. Tatlo pa, ha? So that's it. Say bye-bye, Damla. Bye-bye, Mommy. Bye-bye, everyone. Bye-bye, Aurora. Everyone. Görüşürüz. I love you. Çok çok. What are you doing? Bir şey koyuyor. Bilgisayar. İş mi yapıyorsun? Yes. Sonra eğer sen para çok var, ne yapacaksın para? Dada. Burada kargo. Kargo. Burada işay. Ay, çok mu? Yes, işay. Slime. Yes. Magtatrabaho daw siya kasi pag may pera na daw siya, bibili siya ng slime. Nagsha-shopping si Damla ng slime. Gusto niya yung slime kasi Mommy. What? Burada double bidero. music. Efendim. Mommy. Dur, Damla anlamıyorum. Ne? Burada aç. Evet, Bass. music. Bass. Very good. Bobby. Burada slime alıyor. Evet, okey. No, mi buya no. Ha? Pop me. Yok. Mi buya no. Yok. Ne? Hadi family. Where's Damla? Tap. Where's your head? Your head, Damla. Head, shoulders, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes. And eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes. Murat, hi.
Go. Hi. How are you? Hasta mısın? Ay family. Bak gel bak. Bye bye. Bye bye. Çaksana. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Ne? Dudun. Ne? Sen ne? Ne? Dudun. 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 Happy birthday to you. Where is she? Peekaboo. Ah, there she is. No. Ah, gitti. Peekaboo. Yikidudun Damla. Where is Damla? Where is Damla? Biz fotoğraf çekeceğiz. Gel. Ama gülmüyor. Sen kal. Şu cıv. Kiss baba Damla. Baba kiss. Yapma öyle. Kiss Damla baba kiss. Babaya kiss. Ben de fotoğraf çekeyim seni. Video. Aa, fotoğraf çekiyorum. Biraz uyusun oğlum. Burada kalsınlar biraz uyusun. Hadi uyuyun bakalım. Uyuyorlar. Ha. Bak mami ne yapıyor bak. One, two, Laki na. three. Çekeyim mi daha bir? Babamı kayada. Ya kaldır. Atacak mı acaba damlayı? He gebertirim seni. Ay ya sıkı tutun ha. Bıraktım. Sen biliyorsun ben oraya gördüm damlacık düştü. Ciddi. Evet. Aha bıraktım. Murat. Kendini bırak gidiyoruz. Baba kapatacak. Gelme. Çok soğuk.